CHEROL Festival की पाव लौबा चटखिबा पाउमी सिंह तोंगबा MST की बस की MAHAR REGIMENT ना मणिपुर हाइबा वहाई अदु लौथोकनबा खंगहल्लखिबा की थौंग अदु यामना हक्चिन्ना लौबा लोइनाना अकनबा मोंग दा Condemn Tou-I HAINA KHUMAN United Clubs and MEIRA PAIBIS Association KUMCA के General Secretary DIJENDRO MANGANG THADORAKPA CHEROL AMANA PHONGDORAKLI CHEROL असना हाई Security Force ना THADORAKPA थौंग अदु लमदमसिदा Divisive policy ama sagatnaba hotnabani haibasi mayik singna takchare Chin Kuki narco terrorist singna chathagadaba Maong matau Central Force singna maningtamna chatharakliba ase lamdamasigi yalhomi singi oina yamna laibak thibani maram aduna Thouong asigi mayukta lamdamasigi miyam amadi CSO singna amato oiba khongpham amada lepminabagi tangai fadaba lei Yellow Furup Singna ngasi amato oina punsil hautrabadi tungda lakadaba mirol singna lehona ba yumpham phawba leiroidabagi fibam amada laklagani hainasu CHEROL asina makatana phongdorakli